بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. قال سبحانه وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. Baadiŋolu, baadiŋ misilimoolu, lamoyirilaa kendoolu n na ɲiŋ porogaraamoo la miŋ ka naa ali kaŋ ɲiŋ ɲoŋ waatoolu la, lookuŋ wo lookuŋ. Bii fanaŋ n muruta le n na wo porogaraamoo la miŋ keta Islamic Forum ti, bari ɲiŋ mu porogaraamu le ti bii miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Kaatu ŋa a miira, niŋ lamoyirilaalu bee hakkiloo be a kaŋ, m be a je la ko bii le mu arijumoo ti miŋ kaaɲanta Annabi suuku karoo tili 11 fee. Wo Annabi suuku karoo, a ka naa saŋo kono siiɲaa kiliŋ. Woto, komi Mansa Tallaa a ye a fo nuŋ Qur'aanoo kono ko: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. A ko biriŋ luŋo miŋ na ate Ala ye saŋo niŋ bankoo dadaa, a ye kari 12 le ke jee. Wo kari 12 kono, niŋ ŋa a konti ka bo naŋ karoo la dati dulaa to miŋ keta musukoto karoo ti, woto m be a fo la musukoto, keekoto, Annabi suukoo. Wo Annabi suukoo, wo karoo m be wo le kono teŋ. Bii le mu a la tili 11 ti, miŋ kaaɲanta arijumoo fee, Kiilaa wuluuta ɲiŋ ɲoŋ luŋolu la. Woto Kiilaa صلى الله عليه وسلم, temboo miŋ na Ala ye ɲiŋ karoo le kerekere, a ye a buuɲandi kaati ko Kiilaa wuluuta wo le kono. A naata ɲiŋ luŋo fanaŋ kerekere, miŋ kaaɲanta tili 11 fee. A naata ɲiŋ suutoo kerekere, miŋ ye a loŋ ko Kiilaa wuluuta wo suutoo le la. Aniŋ waatoo miŋ na a wuluuta wo to, feŋ te keeriŋ misilimoolu ye miŋ warata ɲiŋ karoo ti, feŋ te ke la maŋ tara misilimoolu ye miŋ warata ɲiŋ luŋo ti. Woto niŋ a luŋo siita, a waatoo siita misilime bankoolu kaŋ duniyaa karoo bee la, misilimoolu ka beŋ ne ka ɲiŋ luŋo kidimandi, ka Ala too finkoŋolu ke jee, ka Kiilaa la mawlidoolu saata, ka beŋ misiroolu to, ka beŋ jaameŋolu to, ka beŋ dinkiraa kummaayariŋolu bee la, puru ɲiŋ kamma si tee lamoyi i la annabiyomoo a la history la. Niŋ n ko annabiyomoo la history, wo le mu Kiilaa a la kuuɲaalu muumee bee, biriŋ a la wuluuɲaa to baŋ, fo a la suusundiriɲaa to baŋ, fo a kuluuɲaa to baŋ, ka naa a la daajikoolu to, a la baaroolu to, biriŋ julayaalu la karoo la, ka naa fo a ye a la beeyaŋ kantoolu, fo janniŋ Ala be kiilaariyaaroo kerekere la a ye ka a jindi a kaŋ. Ɲinnu muumee bee mu, a saatoo mu waajiboo le ti misilimoolu kaŋ, aduŋ junuboo te jee. Ka ɲiŋ bee saata, a bee mu baraajoo dammaa le ti. Ŋa ɲiŋ moyi lonnaa doolu la minnu ka a fo ko, ka Kiilaa la wuluuɲaa saata, i ko Kiilaa warata wo ye le, ka Kiilaa la wuluuɲaa saata, a baamaa ye a konoo taa, kabiriŋ a wuluuta, kaari ye a kuluu, kaari ye a kuluu, i ko moo maŋ ɲaŋ na wo fo la, itelu ye a taa miŋ na komiŋ, niŋ i ye wo fo moo koteŋ ye a te diyaa la i ye ɲaamiŋ, ka moo la wuluuɲaa saata. N si a fo moolu ye ko, wo lonnaalu ko, Kiilaa صلى الله عليه وسلم, ate naata karandiroo dammaa le kamma. Jaŋ, n lafita ŋa jaŋ fahamu baake. Kiilaa Muhammad صلى الله عليه وسلم, ate mu karandirilaa le ti. A naata duniyaa kono karandiroo dammaa le kamma. Ala ye a kii duniyaa kono, a ye ke moolu ye exemple ti. Wo le na Ala ye a tomboŋ ka a kii naŋ daafeŋolu kaŋ, ate le معلم الأول, karandirilaa foloo, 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 wo mu ɲiŋ Kiilaa Muhammad صلى الله عليه وسلم. Woto kuu wo kuu exemple ɲanta a taa la Kiilaa le bulu. Niŋ i ye miŋ fo moo la a keta kasoo ti ntolu la hadamadiŋyaa kono, niŋ i ye a fo Kiilaa ma a maŋ ke kasi ti, fo niŋ a ye a tara ko i ye baraajoo soto. Kiilaa la janaaba kuuɲaa, a ye a safee le, a ye a fo, aduŋ ka a seyinkaŋ ka a fo Kiilaa ye janaaboo kuu teŋ ne, a daata le, aduŋ misilimeyaa to niŋ i ye a fo kasi te jee, Kiilaa le mu exemple ti, ate le mu yiri sumbaa ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta taa sariyaŋo la kuwolu bee taa la ate le bulu. Ka Kiilaa la wuluuɲaa saata puru misilimoolu si a fahaamu baraajoo dammaa le be jee, kasi te jee. Lamoyilaalu si a loŋ wo ɲaama, aniŋ lonnaalu fanaŋ si a kalamuta wo ɲaama, ntolu buka diyaamu niŋ i diyaa la. Kiilaa ka a fo ko a ye musoolu karandi ilisikoo la ka ke teŋ ne kasi te jee. Kiilaa ka futuwo ke ɲaamiŋ ka a saata kasi te jee. Kiilaa temboo miŋ na, i ye ɲiŋ sabatindi ko, a baamaa mu Aminata le ti, a faamaa mu Abdullahi le ti, A wuluuta Makka le, kaabiiloo to miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Kuraysh. Biriŋ jaŋ keta doroŋ a seneyaata le set ka a je ko i maŋ kiilaa niŋ Ala kompeyaa. Woto i maŋ a niŋ Ala sumaŋ, i maŋ a ke Ala fulaŋo ti. Saayiŋ i ye kiilaa, i ye a warandi, warandi ɲaa wo warandi ɲaa la, a bee beteyaata temboo miŋ na i ye a la jooyaa sabatindi a la, i ye Ala la Alayaa dii a la, temboo miŋ na i ko kiilaa a wuluuta alifaa fula le teema. Wo alifaa fuloo, doo i ka a fo a ye ko Abdullah, wo le mu a faamaa ti, doo i ka a fo a ye ko Aminata, wo le mu a baamaa ti. Saayiŋ biriŋ a la wuluu dinkiraa sotota, wo sabatita doroŋ, woto wo ka a yitandi ko a maŋ ke Ala ti, kaatuŋ Ala nene buka wuluu, moo maŋ a wuluu, a maŋ feŋ wuluu, komi a ye a fo Qur'aanoo kono ɲaameŋ, a ko, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Woto temboo miŋ na i ye kiilaa ke ko a wuluuta doroŋ, saayiŋ i ye a warandi, warandi ɲaa wo warandi ɲaa la, a beteyaata, anduŋ a sahayaata, aduŋ i ye a la kumoo saata, saata ɲaa wo saata ɲaa la puru a ye ke karaŋo ti moolu ye. I be a loŋ na miŋ na ko, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a naata ka ke karandirilaa ti, aniŋ ka ke karandaŋo ti ka karaŋ ate la, i be wo loŋ na miŋ na le, niŋ i dunta a la alihaaloolu bee kono, i ka a loŋ wo la ko tooɲaa tooɲaa, ntolu la kuu wo kuu n te a saata noo la, fo ŋa taa niŋ kiilaa kooma la, sallallahu alayhi wa sallam, ŋa deŋ jee. Komi Ala ka a fo a ye nuŋ ɲaameŋ hadiisul kudusi to, a ka a fo a ye ko, لو سلكوا إلي كل طريق واستفتحوا مني كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. A ko a ye niŋ daafeŋ wo daafeŋ hadamadiŋolu, i lafita ka futa nte Ala ma. Daafeŋ wo daafeŋ lafita ka bundaalu konkoŋ puru i ye futa nte Ala ma, n te bundaa kiliŋ yele la hadamadiŋ kiliŋ ye, fo i ye bambu ite niŋ ite kiilaa kooma, sallallahu alayhi wa sallam. Ala biriŋ a ye Alkuraanoo jindi, Alkuraanoo jindiriŋ koolaa, ntolu te Alkuraanoo fahamu la noo fo ŋa bambu kiilaa la hadiisoolu kooma, sallallahu alayhi wa sallam. Wo le ye a tinna, Ala ka a fo a ye ko, إنا أنزلنا عليك الذكر. Nte Ala le ŋa jindiroo ke ite Muhammadu kaŋ kawandoo la. Wo kawandoo wo le mu Qur'aanoo ti, a ko a ye ŋa Alkuraanoo jindi i kaŋ. Ɲiŋ ne ko لتبين للناس ما نزل إليهم. I si jindiroo ke, i si koyindiroo ke hadamadiŋolu ye feŋ na, nte Ala ŋa miŋ jindi i kaŋ, wo le mu Qur'aanoo ti. Wo le kiilaa fanaŋ sallallahu alayhi wa sallam, a ko ŋa feŋ fula le tu ali bulu, ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا من بعدي أبدا. Wo feŋ fuloo niŋ ali ye a muta ali te futa la fili la nte la taa koolaa. I ko a ko wo feŋ fuloolu wolu le mu jumaa ti? A ko wo le mu nte Ala la kitaaboo ti, aniŋ nte kiilaa la sunnoo, sallallahu alayhi wa sallam. Woto bii, ka kiilaa la wuluuɲaa saata, wo le be ke la n na programoo ti, fo janniŋ waatoo be a dii la n na daameŋ. N ko janniŋ n be duŋ na wo kono, a ye a tara leetaroolu be n bulu jaŋ, leetaroolu minnu ye a loŋ ko i siyaata. Aniŋ wo leetaroolu, ɲininkaaroolu dammaalu le be jee. Wo ɲininkaaroolu, i kummaayaata baake, ŋa laahidoo taa, komiŋ bii n niŋ n baadiŋ misilimoolu si kacaa wo la. Yoo, bari komiŋ a be nuŋ ɲaamiŋ, misilimoolu dammaalu la kumakaŋo ɲoo ye كل عام وأنتم بخير. Waati wo waati misilimoolu be kayiroo le kono, i be neemoo le kono, anduŋ i be kuudoo le sanjaanoo kono. Baawo bii mu luŋ baa le ti, m bee ŋa a loŋ ko ɲiŋ suutoo miŋ ka naa, moolu be a balundi la dinkiraa jamaa to. Hani Brikama saatee kono, m be tara la ali ye jaameŋ baa fanaŋ la, miŋ ye a loŋ ko Jamiyatu Tadamun, Jamiyatu Nasihin, kafu baa miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲoo konoto diyaa, bii wolu be Mawludi Nabi, i be a ke la Brikama jaameŋ baa to. Aduŋ minnu be maabee la jee, wolu le mu ali la ustaas baalu ti minnu ye a loŋ ko ali ye i loŋ Brikama saatee kono, biriŋ Alhaji Banding Dramé ɲolu to baŋ, fo ustaas Dudu Jallo ɲolu to baŋ, ustaas Kawsu Jaaji ɲolu ka taa ustaas Jurumoolu, miŋ ye a loŋ ko wolu bee be maabee la puru ka ɲiŋ mawlidoo, ka ɲiŋ kiilaa la ɲiŋ wuluuɲaa ka a saata moolu ye, inshallah, anduŋ a be ke la misilimoolu ye nafaa baa le ti bii suutoo la, n na Brikama jaameŋ baa to marsee kotoo to, inshallah. Woto wo kamma leetaroolu mennu be m bulu, n si maariyoolu hakkoo daa niŋ ŋa i dendendi, niŋ Ala ye n sii lookuŋ naalaa la, n si programoo bee ke n na baadiŋ misilimoolu la leetaroo ɲiŋ jaaboo ti. Kaatu ɲininkaaroolu minnu be leetaroolu ɲiŋ to, i ɲininkaaroolu kummaayaata, anduŋ leetaroolu meeta jaŋ fanaŋ baake, miŋ ye a loŋ ko daali, i ye kari kiliŋ fo fula ɲoŋ soto jaŋ. Bari leetari kiliŋ be wolu kono, wo bota naŋ Mister Essa Jatta, miŋ ye a loŋ ko karandirilaa le mu, nursery schooloo miŋ ye a loŋ ko a be Kabba Fita Kindikadiŋ. Wo Essa Jatta, a ye kumakaŋ kendoo miŋ fo a la wo leetaroo to, ntolu faŋo jaatoo te wo leetaroo ɲiŋ karaŋ na noo FMB jaŋ. Ɲiŋ kamma la ko kumakaŋo ɲiŋ, a ye maakoyiroo ke FMB la. Kumakaŋ no miŋ ye a loŋ ko a ye FMB le deema jee, puru ka daaniroo ke moolu ye, i ɲanta FMB la kuwo korosi la ɲaadii le, i ɲanta jiibeerikelaa la kuwo to ɲaadii le, aniŋ i ɲanta hakilituwo miŋ ke la FMB la kuwo to, puru ɲiŋ kamma i ye sasi laa i faŋolu kaŋ, i se radio ɲiŋ maakoyi noo a la. Woto kumakaŋ kendoolu mennu ye a loŋ ko n na baadimmaa ɲiŋ a ye a soto n ye, aniŋ a ye ŋaniya senuŋo miŋ soto ntolu ye, ntolu faŋo te leetaroo ɲiŋ karaŋ na noo, fo niŋ ŋa ate faŋo invite microphone to jaŋ, ate faŋo si naa sii, a niŋ baadiŋolu si kacaa, woto kumakaŋo ɲiŋ si ke kumakaŋ ti miŋ ye a loŋ ko a bota ate le bulu, ka duŋ baadiŋ lamoyirilaalu kaŋ, ka duŋ saatee moolu kaŋ, ka duŋ bankoo moolu kaŋ, ka duŋ moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko i la interestoo be radio ɲiŋ to. Woto ŋa a niŋ baara wo la baake, anduŋ radio alifaalu fanaa be wo daani la a bulu, i be a niŋ baara la, i be a tentu la a la ɲiŋ kumakaŋ kendoo, aniŋ a la ɲiŋ miira kendoo miŋ ye a loŋ ko a ye a soto. Anduŋ i be duwaa la, i be ɲiniŋ na ate doo koteŋ doolu fanaa bulu, minnu ye a loŋ ko ate fanaa ye hakkili ɲiimaa kuwo miŋ soto jeŋ, wo mu i ye kontaani kuu baa le ti ka a je ko yaara faŋ, moolu be banta le bari i hakkiloo be i kaŋ ne. Woto niŋ ate fanaa ye moo fula fo saba fo naani sii, wo be diyaa la radio la alifaalu ye. Anduŋ radio faŋo jaatoo la alifaalu be ɲiŋ temboo meŋ to, i bee be siiriŋ n fee jaŋ ne. Tumaŋ doo bi jee hani programoo la labandulaa to, niŋ a ye a tara ko ŋa ate soto naŋ jaŋ, a be keekuu la n fee, a be diyaa la n ye, puru ŋa a welcome, ŋa a bisimila programoo to, waranti niŋ a maŋ bii soto noo, bari ate ye tembe wo tembe soto noo, a ɲaa sotoo waatoo la, n be suula la a la baake, puru ɲiŋ kamma a la ɲiŋ konotodiyaa kendoo, a niŋ baadiŋolu se kacaa a la, kaatuŋ wo ɲiiɲaata lamoyirilaalu le faŋo bulu. Wo bee tambiriŋo koolaa, n si naa duŋ n na programoo kono. Niŋ n ko kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, i ka a fo ate le ko Muhammad bun Abdullah. Ate le mu annabiyomoo ti miŋ Ala ye a kii naŋ ɲiŋ daafeŋolu bee kaŋ. Ala be a kii la naŋ waatoo miŋ na, a ye a tara yandaa le be keeriŋ, aniŋ filibanteeyaa, aniŋ tooɲeeroo, aniŋ kaafiriyaa. Kiilaa bi naa waatoo miŋ na, n ko kaafiriyaa dibi baa le be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋolu be baluu kaŋ wo le kono. Woto hadamadiŋolu la wo baluuɲaa, a taata fo labaŋo la a keta komiŋ beeyaŋ baluuɲaa be ɲaamiŋ. Wo temboo, a ye a tara hadamadiŋolu be suulariŋ neemoo la waatoo miŋ na, wo temboo le ɲiŋ neema baa naata i kaŋ. Wo le mu kiilaa Muhammad ti, sallallahu alayhi wa sallam. Kabiriŋ a naata, a ye duniyaa bee noorandi, a ye duniyaa bee fanundi. Saayiŋ a tilibuloo niŋ a suutoo bee kaaɲanta le. A suutoo be ɲaamiŋ, a tilibuloo be wo le ɲaama. A tilibuloo be ɲaamiŋ, a suutoo be wo le ɲaama. Niŋ i ye wo fo hakkilimaa ye, wo le mu tooɲaa koyita le fer. Ɲaamoo ti jee, filoo ti jee, fo niŋ miŋ a ye a tara ko i ye baŋ, i ye i faŋ samba filoo kono, i ye i faŋ samba ɲaamoo kono. Wo le ye a tinna Allah subhanahu wa ta'ala, a ye tili fula le dadaa hadamadiŋolu ye. Niŋ n ko tili fula, wo le mu tili doo fele n kunto santo, a be mala la, n bee ɲaa ye wo je le. A ye saŋo noorandi, a ye saŋo fanundi, a ye duniyaa kono fanundi, dibi te keeriŋ. Bari wo tiloo be a la santo ɲaa wo ɲaa, kandoo bi jee, anduŋ a ka moo baloo jani. I te laa la wo la, bo dubeŋo koto ba i ye taa loo tiloo kono i ye a juubee. I be a je la ko tiloo be mala kaŋ ne, a ye dulaa fanundi ɲaa wo ɲaa, bari a be i dewundi kaŋ ne, kaatuŋ a la kandoo aniŋ a ka i baloo jani ɲaamiŋ. Tili fulanjaŋo a ye wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo tiloo wo le mu tili jumaa ti? Wo le mu kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A ye tooɲaa niŋ faniyaa, a ye a fatamfansi, a ye a bondi ɲoo to, fo a ye a fo a la hadiisoo kono, a ko: الحلال بين والحرام بين. قل جاء الحق وزهق الباطل. Alkuraanoo ko a ye ko, Muhammadu, a fo i ye ko saayiŋ tooɲaa naata le, faniyaa ɲiŋ burukata le. Anduŋ halaaloo niŋ haraamoo a koyita le fer, jumaa le ye a koyindi? Wo le mu kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ate la koyindiroo bankoo kaŋ, janoo ti jee, a te i kandindi la, a be sumayaariŋ bari dinkiraa bee be koyiriŋ, a bee be fatamfansiriŋ, niŋ miŋ ye kuu miŋ ke, i kana a fo ko n maŋ a loŋ. Alkuraanoo ko a ye ko, Muhammadu, a fo i ye ko saayiŋ tooɲaa naata le, faniyaa ɲiŋ burukata le. Aduŋ halaaloo niŋ haraamoo a koyita le fer. Jumaa le ye a koyindi? Wo le mu kiilaa Muhammad ti sallallahu alayhi wa sallam. Ate la koyindiroo bankoo kaŋ, janoo ti jee, a te i kandindi la, a be sumayaariŋ, bari dinkiraa bee be koyiriŋ, a bee be fatanfansiriŋ. Niŋ miŋ ye kuu miŋ ke, kana a fo ko n maŋ a loŋ. Niŋ i ye faniyaa fo, i ɲanta a loŋ na le ko faniyaa haramta le. Jumaa le ye a koyindi i la? Kiilaa le mu. Niŋ i ye jeenoo ke, i ɲanta a loŋ na le ko jeenoo haraamuyaata le. Jumaa le ye a koyindi i la? Kiilaa le mu. Niŋ i ye suuɲaaroo ke, a loŋ ko suuɲaaroo haramta le, kana a fo ko n maŋ a loŋ. Moo te keriŋ bii, kiilaa la naa koolaa, daliiloo ye tara i bulu, Ala maafaŋo la, ka a fo ko n maŋ ɲiŋ kuu kaari loŋ. Niŋ i maŋ a loŋ, a ye lonnaalu tarandi jee, miŋ ye a loŋ ko a ko i ko, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Ali maŋ feŋ wo feŋ loŋ, ali a ɲininkaa janniŋ ali niŋ nte Ala be beŋ na. Niŋ ali maŋ miŋ wo miŋ loŋ, ali a ɲininkaa. I be funti la doroŋ, i be moo je la miŋ ye a loŋ ko i si a ɲininkaa noo i la diinoo la, a si koyi i la fer. Woto niŋ i ye jii sumaa je, i si a loŋ ko ɲiŋ mu feŋ daariŋo le ti. Niŋ i ye nonoo je, i si a loŋ ko ɲiŋ mu feŋ daariŋo le ti. Niŋ i ye baara kendoo je, i si a loŋ ko ɲiŋ mu feŋ daariŋo le ti. Niŋ i ye baara jawoo je, i si a loŋ ko ɲiŋ mu feŋ haraamuyaariŋo le ti. A bee koyita le fer, komiŋ kiilaa faŋo ye a fo nuŋ ɲaamiŋ, a ko, "Innal halala bayyinun wal harama bayyinun." Haraamoo koyita fer ka a je ko ɲiŋ mu haraamoo le ti. Halaaloo fanaŋ koyita le fer ka a loŋ ko ɲiŋ mu halaaloo le ti. Woto kiilaa naata ka ke n ɲe nooralaŋ ti, ka ke n ɲe lampi baa ti ɲiŋ duniyaa kono. Woto ɲiŋ tili fuloo le be keriŋ. Shamsu samai wa shamsul ardi. Tiloo miŋ be saŋo santo, aniŋ tiloo miŋ be bankoo to. Bii diyaamoo be keriŋ tiloo miŋ be bankoo to, wo le mu kiilaa Muhammad ti, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa Muhammad sallallahu, janniŋ a be naa la n kaŋ, janniŋ a be wuluu la, kaabakuu jamaa le keta. Wo kaabakuwo doolu mu ɲiŋ ti, wo le mu kiilaa janniŋ a be wuluu la, a ye a tara ko Ala ye a la nooroo le foloo dadaa. A la wo nooroo, a ye wo sabatindi dinkiraa le to, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo mu dinkiraa wirikinteyaariŋo le ti. Wo le suukuulaalu ka a fo ko min karimin karimin aba'uhu kurama'u. Kiilaa bota minnu bala, moo fisimanteyaalu le mu, a bota moo buuɲaariŋolu le bala, wolu fanaŋ bota moo buuɲaariŋolu fanaŋ bala, wolu fanaŋ bota moo buuɲaariŋolu, fo a maŋ mu moolu to, wolu bee mu kurama'u, i bee mu moo buuɲaariŋolu dammaa le ti. Muŋ ne ye i buuɲandi wo ɲaama? Wo le mu ate kiilaa la nooroo sallallahu alayhi wa sallam. Biriŋ Ala ye a tunkaŋ fo ka baŋ, a ye i bandi, a ye faa kendoolu le juubee dinkiraa kendoo to miŋ ye a loŋ ko i ka a fo jee ko Quraysh, miŋ ye a loŋ ko a be Maka bankoo kaŋ. Niŋ i ye a je i ko jee ko Quraysh, i ko kaabiiloo le miŋ ye a loŋ ko i fatiyaata baake, i keekendeyaata. Fo labaŋo la, ɲee doo le be baa kono nuŋ, Araaboolu ka a fo wo ɲee ko Quraysh, wo le kamma la ɲiŋ kaabiiloo taa i ye a toolaa Quraysh, i la fatiyaa kamma la, aniŋ i la keekendeyaa kamma la. Ala ye ɲiŋ nooroo kerekere, a ye alifaabaa doo juubee wo le to, a ye ɲiŋ nooroo tampu wo le koo to. Biriŋ wo nooroo bota wo koo to, wo fanaŋ ye miŋ wuluu, nooroo naata wo to. Wo fanaŋ ye miŋ wuluu, nooroo naata wo to. Wo fanaŋ ye miŋ wuluu, nooroo naata wo to. Kiilaa nooroo, a be sawuŋ sawuŋ na ka bo faa doo koo to, ka naa faa doo koo to. Ka bo faa doo koo to, ka naa faa doo koo to. I ye a je, Ala ka kendeyaa ke sabatindi ɲaamiŋ, aniŋ a ka kendeyaa naati nuŋ ɲaamiŋ. Kiilaa faamaa miŋ keta Abdullahi ti, wo Abdullahi faamaa mu Abdul Muttalib le ti. Abdul Muttalib ɲiŋ, alifaa baa le mu Quraysh kono miŋ ye a loŋ ko a faramansita. Jamaa bee ye a loŋ, a maŋ ke moo nokondiŋ ti. Ɲiŋ Abdul Muttalibi, a ye dinkee 11 ne soto a la baluwo kono. Wo dinkee 11ŋo, 11-njaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le mu dindimmaa ti, wo le mu Abdullahi ti, wo le ye ɲiŋ kiilaa Muhammadu wuluu, sallallahu alayhi wa sallam. Kabiriŋ nooroo ye a sawundiŋ sawundiŋ ɲoo la, ye a sawundiŋ sawundiŋ ɲoo la, fo nooroo naata labaŋ Abdullahi to. Abdullahi miŋ ye a loŋ ko ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko Ala la laɲinoo to, Ala ye ate le kerekere pour ka Muhammadu wuluu, ka a funtindi naŋ ɲiŋ duniyaa baluwo kono. Biriŋ nooroo be a bala doroŋ, saayiŋ hadamadiŋo bee ɲaa bota Abdullahi fee, hadamadiŋo bee la jiibeeroo loota Abdullahi kaŋ, ɲaaboo kamma feŋ ne be a bala miŋ ye a loŋ ko wo le ye a woloorindi, feŋ ne be a bala miŋ ye a loŋ ko wo le ye a ɲiiɲandi, wo le ye a malamalandi, wo le ye nooroo ɲiŋ funtindi a bala, wo le mu kiilaa nooroo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Fo a jarita wo temboo Quraysh kono, musu wo musu lafita diŋo miŋ be ɲiŋ Abdullahi bala, kiliŋ wo kiliŋ lafita ate si a wuluu. Bari a be a wuluu la ɲaadii le? Wo le mu ɲiŋ kuu ti ko futuwo ye tambi a niŋ Abdullahi teema. Bari hani a tara ko futuwo maŋ tambi a niŋ Abdullahi teema, bari kiliŋ wo kiliŋ lafita, a soolata Abdullahi la, a niŋ a si tambi niŋ baara la, baaroo miŋ si a tinna wo nooroo miŋ be Abdullahi bala, wo si sawuŋ ate bala. Hani a ye a tara ko wo musoo maŋ jeenoo kerekere, wo musoo maŋ lafi jeenoo la, wo musoo jeena kuwo maŋ tara a la hakkiloo kono, bari a ye feŋ ne je Abdullahi bala miŋ jarata a ye, a ye feŋ ne je Abdullahi bala miŋ ye a loŋ ko a lafita a la, a taata fo labaŋo la, niŋ i lafita feŋo la fo a tambita, labaŋo i buka sotoɲaa juubee jee. Aduŋ kiilaa Muhammadu miŋ ye a loŋ ko a ɲanta naa la ɲiŋ duniyaa kono, Ala te soŋ na a ye soto niŋ wo sotoɲaa siifaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Ala ye a tanka le, a ye a sansaŋ, a ye a tunkaŋ fanaŋ. Musoolu ye Abdullahi batandi. I ye Abdullahi batandi, batandi ɲaa ɲaadii, wo le mu ka a nooma, ka a nooma ɲiŋ kamma la ko feŋ ne be a bala, i sulata wo le la a bala. Bari baadiŋolu, i bi naa a loŋ na ko temboo miŋ na ɲiŋ musoolu, ka a je ko i maŋ soola jeenoo la, i maŋ soola i niŋ Abdullahi kuu kafu, temboo miŋ na Abdullahi ye a je, a be wo bataa miŋ kono, a be wo bataa miŋ kono. Wo le na n ko, kiilaa naata puru karandiroo la. Feŋ feŋ niŋ a ye a tara ko naafulutiyo le mu i ti, palaasitiyo le mu i ti, mansakundaa dookuulaa le mu i ti, alimaamoo le mu i ti, alikaali le mu i ti baŋ, ustaasoo le mu i ti baŋ, bari i mu kuu le ti duniyaa kono bankoo kaŋ, wo le ye darajoo dii i la, i si a loŋ ko Ala ka i teste le, Ala ka i jarabi le, niŋ i maŋ i loo wo darajoo a be yankankati la niŋ jee le la. Niŋ a ye a tara ko wo darajoo naata i ye niŋ naafuloo le maafaŋo la baŋ, walla a naata i ye niŋ mansayaa le maafaŋo la baŋ, walla a naata i ye niŋ musoolu la karoo la, walla keolu la karoo la baŋ, walla dindiŋolu la karoo la baŋ, walla a naata i ye daafeŋolu la karoo la ɲaa wo ɲaa ɲaama, niŋ i be wo darajoo kono doroŋ saayiŋ, i ɲanta tanka la jee ɲaadii le, i si wo hakkili tu. Wo le mu ɲiŋ ti ko misaali fee, daraja doo le be i bulu miŋ ye a loŋ ko harijee darajoo le mu naafuloo la karoo la. Fo a ye a tinna musoolu maŋ i famuta noo i la karoo la, saayiŋ jee Ala ka i karandi le. Komi kiilaa faamaa Abdullahi ye a ke nuŋ ɲaamiŋ, biriŋ musoolu ye a nooma, a ye muŋ ne ke, a taata musu kendoo le ɲini, puru ɲiŋ kamma la a si tanka wo jaloo la. Woto niŋ i be wo kono, Ala ka i teste le, niŋ i te ye a miira i la darajoo le mu, i la kunnakuyaa le mu de, Ala ko, إنما نملي لهم ليزدادوا إثما. Niŋ i ye a je n ka i tu wo ɲaama, n ka lafi le i la junuboo ye siyaa, i la yankankatoo ye siyaa, fo nte Ala ŋa i domaŋ domaŋ muta, fo niŋ n buloo siita i la luŋo miŋ na, ŋa naa yankankatoo le ka yankankatoo miŋ ye a loŋ ko a warata baake. Woto niŋ i ye darajoo je, i kana a miira fo mu kenseŋ ne mu wo ti. Kana a miira fo mu yandaaraŋo le ti. Kana a miira fo mu tulundaŋo le ti. A si ke noo wo le mu i la yankankatiraŋo ti. Abdullahi, biriŋ musoolu ye a nooma wo ɲaama puru i niŋ a ye kuu taamandi, i ye nooroo miŋ je a bala puru wo si sawu itolu bala i si a wuluu, a ye muŋ ne ke, a taata kaabila kendoo kono jee, ka alifaa doo dimmusoo ɲini, miŋ i ka a fo ko wo alifaa ye ko Al Wahbi. Al Wahbi. Wo Wahbi dimmusoo miŋ i ka a fo a ye ko Aminata, Abdullahi taata wo le ɲini. Niŋ siloo la, komi Ala lafita a la nuŋ ɲaamiŋ. Futuwo naata siti ɲiŋ moo fuloo teema, wo le mu Naa Aminata kiilaa baamaa aniŋ Abdullah kiilaa faamaa. Biriŋ futuwo sitita i teema, Alamaa Ala ye a tu n ye, doroŋ, wo nooroo miŋ be Abdullahi bala nuŋ kunuŋ niŋ kunuŋ koo nuŋ, saayiŋ wo nooroo bota a bala le, a sawunta ka naa muru ɲiŋ musu kendoo to, wo le mu Naa Aminata ti, wo le ye kiilaa konoo taa, sallallahu alayhi wa sallam. Kabiriŋ musoo ɲiŋ ye konoo ɲiŋ taa, wo nooroo miŋ be nuŋ Abdullahi bala, saayiŋ a sawunta Naa Aminata le bala. Woto jiibeeroo miŋ be Abdullahi kaŋ nuŋ, saayiŋ wo jiibeeroo bee, a bee sawunta, kee kundaa, musu kundaa, a bee ka Naa Aminata le juubee saayiŋ. A tambita daa wo daa, musoolu ɲaa be booriŋ a fee. A tambita daa wo daa, keelu ɲaa be booriŋ a fee. A tambita daa wo daa, hani daafeŋolu bee le ka kontaani, minnu ye a loŋ ko niyo te i la. Kaatuŋ feŋ ne be a bala miŋ ye a loŋ ko daafeŋolu bee le bi naa a kanu la, hani doko jaaroolu bi naa a kanu la, wo le mu kiilaa Muhammad ti, sallallahu alayhi wa sallam. Naa Aminata niŋ ɲiŋ nooroo bi taa, a niŋ a bi naa. A niŋ ɲiŋ nooroo bi taa, a niŋ a bi naa. Kunuŋ niŋ kunuŋ koo, musoolu miŋ ka Abdullahi jiibee nuŋ, saayiŋ i buka a jiibee nuŋ koteke, kaatuŋ feŋ ne be a bala miŋ i sulata wo le la, i maŋ soola Abdullahi jaatoo la, i maŋ soola Abdullahi faŋo la. Feŋ ne be a bala i sulata nuŋ wo le la, puru ɲiŋ kamma i si diŋ kendoo wuluu. Moo wo moo i la baluwo kono i si a kata i ye diŋ kendoo wuluu. I be a kata la ɲaadii le puru i ye diŋ kendoo wuluu? Wo i si a fo ko ka a fo wo be Ala le bulu hani, kara doo be ite le bulu hani niŋ a tara a be Ala bulu. N ka miŋ fo ko nte le ŋa a wuluu, n wuluu feŋ ne mu, n dadaa feŋ te, wo te sariyaŋo to. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, كل مولود يولد على الفطرة. Wuluudindiŋ wo wuluudindiŋ, a be misilimemaa le kaŋ naa, a be moo kendemaa le kaŋ naa. A ko fo a tuta a la wuluulaa fuloo la, wolu le be a faliŋ na faliŋ ɲaa la, itelu la daajikoo ɲiŋ be kuruyaariŋ nuŋ ɲaamiŋ, walla i ye a faliŋ daajikoo kendoo la, komi itelu wuluulaa la daajikoo ɲiŋ be kendeyaariŋ nuŋ ɲaamiŋ. Wo le naa a ko, إلا أن أبويه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Wuluulaa le ka a ke wo ɲaama, i ka i la katoo daŋo le ke. Aniŋ diŋo, a la beteyaa ka suŋ muŋ ne la, wo le mu i faŋo la suturoo keeɲaa. Hani kaafiriyaa waatoo la, jaahiliyaa waatoo la, ŋa a je Kuraysi kono, moo wo moo ka lafi i ye diŋ baa kataŋ wuluu. I be a wuluu la ɲaadii le? Wo le mu I be taamaasee le jiibee la miŋ ye a loŋ ko diŋ kendoo ka soto niŋ taamaasee miŋ na, kaatu diŋ kendoo le kummaayaata. Annabiyomoolu bee, kiliŋ wo kiliŋ namina diŋo daani la, a ka a buloo laa Ala ye, komi Nabiyullahi Ibrahima a ko Ala ye ko, رب هب لي من الصالحين. Alamaa Ala ye n so diŋo la miŋ ye a loŋ ko a keta diŋ kendoo ti. Jakariya be Ala daani la waatoo meŋ na, a ko Ala ye ko, اجعله ربي رضيا, Alamaa a ye a ke n ye duɲa diŋo ti. I maŋ a je ka a duwaa ɲaameŋ. A be wo ɲaama le, Kiilaa Muhammad صلى الله عليه وسلم, a ko niŋ hadamadiŋo faata, a la baaroo bee le ka kuntu fo baara dantaŋ. I ko a ye wo baaroo mu jumaa ti? A ko صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Diŋ kendoo miŋ ye a loŋ ko a ka duwaa a la wuluulaa ye, a ye a tara a be kaburoo kono, wo diŋ kendoo la duwaa ɲiŋ ka futa le. I maŋ a je wo fanaŋ ye diŋ kendoo fo jee. A taata fo jaahiliyaa waatoo, niŋ musoolu wuluuta i ka i diŋolu too laa yiribaa kataŋolu la. Yiribaa. Aniŋ wo nte asili ti nuŋ, kaafiriyaa mu ɲaa wo ɲaa, bari i la taamaaseeri kamma la fo i diŋo si ke ko feŋ baa kataŋo be ɲaameŋ. I si a too laa ɲee baa la, i si a too laa kunu baa la, i si a too laa feŋ baa kataŋ na doroŋ, puru jiki kamma, i diŋo si ke noo wo ɲaama. Bari musoo miŋ, ite wutu kaloo dammaa be banta. Ite jala kenseŋo le ka yaayi. Waati wo waati, sitifaa nte ite bala. I be diŋolu wo wuluu la de, a be siyaa la baake. Bari miŋ be i nafaa la, i si karte fayi miŋ ye, i te wo wuluu la de. I ko kaari le diŋo mu alimaamoo ti hani. I ko kaari le diŋo mu seefoo ti hani. Walla ate le diŋo dipitee ti, wo alihaaloo kaŋ, wo te ke la de. Ala faŋo le ye wo sign, a ko n na ɲiŋ bankoo, a ko n maŋ saŋo niŋ bankoo dadaa caakaanoo kamma, n maŋ saŋo niŋ bankoo dadaa tuluŋo kamma. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما باطلا. N maŋ saŋo niŋ bankoo, aniŋ feŋ wo feŋ be saŋo niŋ bankoo teema, Ala ko n maŋ a dadaa caakaanoo kamma. Ŋa a dadaa niŋ soobeyaa baa le la aniŋ kummaayaa baa. A ko wo to wo saŋo niŋ bankoo niŋ a be looriŋ, a ko jumalu le ɲanta a mara la? Duniyaa mara mansoolu kono, lonnaalu kono, moo kendoolu kono, Ala ko saayiŋ jumalu le ɲanta a mara la, fo ali ye a miira ɲiŋ bankoo niŋ saŋo ŋa a dadaa kenseŋke le, ka a duŋ moo fuuriŋo bulu? Ala ko hani. Niŋ i ye moo wo moo je i ye a marandi daamiŋ na doroŋ, i si a loŋ ko Ala le ye a kerekere, a ye a marandi jee la, a maŋ a dii a la caakaanoo kono, wo maarii maŋ ke moo fuuriŋ ti. Niŋ i ko i ye ko, Ala kaari ye wo le tomboŋ i ye a ke dipitee ti, i si a loŋ ko a korosi ko moo kendoo le mu, Ala buka bankoo dii moo kuntaŋo la. Niŋ i ko i ye ko i ye a dii seefoolu la, moo kendoo le mu. I ye ɲiŋ kuu kaari dii alikaalolu la, moo kendoo le mu. I ye ɲiŋ kuu kaari dii alimaamoolu la, moo kendoo le mu. I ye ɲiŋ kuu kaari dii kaabila alifaalu la, moo kendoo le mu. Ala ko إن الأرض, a ko ɲiŋ bankoo miŋ je teŋ, يرثها عبادي الصالحون. Ɲiŋ bankoo moo kendoo dammaa le ka a keetaa, wo le ka a alifaayaa. I ye moo wo moo ke kuntii ti jee, i ye moo wo moo ke maralaa ti jee, i ye moo wo moo ke feŋ feŋ ti jee, moo kendoo dammaa le mu. Bari moo fuuriŋo, kalawu kalawu moo, Ala buka a la laahidoo cika a ye a dii wo la. A buka a la diinoo maroo dii a la, a buka a la alimaameyaa maroo dii a la, a buka a la seefuyaa maroo dii a la, a buka a la alikaaliyaa maroo dii a la, sako dipiteyaa, sako minisitaa, sako peresidaŋyaa. Ala maŋ ke mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ka caakaani, sako a la ɲiŋ bankoo kaŋ. إن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Moo kendoo dammaa le ka ɲiŋ bankoo keetaa, moo kendoo dammaa le ka ɲiŋ bankoo mara, moo kendoo dammaa le ka ɲiŋ bankoo kuntiyaa. Ala le ye wo fo. Niŋ ite juu kenseŋo be taama la, i diŋo nene te ke la feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala maŋ ke mansa tulunnaa ti. Ite ye a bee ke tuluŋo ti doroŋ, i ye yandaa, i ye i diŋolu bee tiɲaa, anduŋ ite ko ŋaaɲaa le ye wo saabu. Ŋaaɲaa le ye wo saabu. A jiibee baŋ, Kiilaa jamaanoo صلى الله عليه وسلم musu kendoolu ka maa ɲaamiŋ. Anduŋ kaafiriyaa be keeriŋ wo temboo, i ka i diŋolu too laa feŋ baa kataŋo la ɲiŋ kamma i si feŋ baa kataŋo wuluu. Fo labaŋo la a jarita i ye, i ye Kiilaa nooroo je Abdullahi bala waatoo meŋ na, musu wo musu lafita i si a wuluu, musu wo musu lafita i si a fo ko n diŋ kaari wo le mu ɲiŋ ti, n diŋ kaari wo le mu ɲiŋ ti, kaari le diŋo ka tambi teŋ. Musoolu bee lafita wo le la, wo le ye a tinna fo ntelu la saayiŋ taalu, ntelu la saayiŋ sunkutuniŋolu, wolu maŋ lafi wo la, wolu maŋ keyaa. Niŋ itelu faŋo baluuta doroŋ, it's okay, a banta. Bari i be miŋ wuluu la, i maŋ soola wo la. Anduŋ Ala ko, a ko, البلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. Sunkutundiŋolu si balafaa, i be minnu wuluu la saama. Saama alifaalu, wolu baamaaɲolu maŋ ɲaŋ na tara la looriŋ bedoo kaŋ ka keelu kawal. Wolu baamaaɲolu maŋ ɲaŋ na tara la bedoo kono, i niŋ doroosoolu, i niŋ sikareetoolu, bala kenseŋolu. Nduŋ wo le ɲanta saama wuluu la, a si a tara ite kotoota. Ite ye a fili duniyaa kono, a tu yanti yanti la, a tu yakali yakali la. A be kulay kulay la, a be kalay kalay, a maŋ tara kala kaŋ. Bari a maŋ a loŋ a ye muŋ ne ke. A ye a tara ite le mu a sababoo ti. Ite kotoota, ite te banku mara la, ite te feŋ nafaa la. I ye i la sunkutuyaa bee le kasaara. Ite ye wo ke niidiyaa ti. Bari a ye a tara nuŋ i be tiɲaaroo kaŋ dulaa jaŋ ne la, i maŋ a kalamuta. Ŋa balafaŋ nuŋ ɲoo ye. Konoto diyaa dammaa le ye a tinna, n dammaalu ka ɲiŋ fo ɲoo ye teŋ, ŋa n faŋ sutura. Suturoo le kummaayaata bee ti. Kabiriŋ Naa Aminata, A ye kiilaa konoo taa, sallallahu alayhi wa sallam. Musoolu ye a suutee, i ye a kalamuta. I ye a je ko m be soolariŋ diŋo miŋ wuluu la Abdullahi bala, yaaraŋ Aminata le kaɲeeta a la. Wo naa Aminata, biriŋ i ye a je ko a ye kiilaa konoo taa, Kuresi kono musu 100 miŋ ye a saayiŋ, ko itelu te wuluu la koteke, itelu ye a miira ko, itelu ye a je ko i la wuluwo te nafaa ke la, baawo i be soolariŋ miŋ wuluu wo la, i maŋ a wuluu. Ali ye kendeyaa juubee de. Jaŋ mu miiroo le ti wuluulaalu muumee bee. Itelu be lafiriŋ diŋ siifaa miŋ wuluwo la, i ye a je musu doo ye wo konoo taa, wo niikuyaa niŋ a kiiliyaa kamma la, doolu ye kali, i ye laahidoo ke ko itelu te wuluu la, a maŋ jara itelu ye wuluu koteke, wo diŋo sotobaliyaa kamma la. Wo musu toomaa doolu, wolu bee kuuranta le kiilaa wuluubaliyaa kamma la. Bari kiilaa a wuluubaliyaa ka kuuraŋ, a jarata a la de. A jarata baake. Kaatu i ka a loŋ miŋ na ko kiilaa mu diŋ baa kataŋo ti, i ka a loŋ ko feŋ feŋ niŋ a ye a tara ko ate le maata niŋ kiilaa la, a bee fisimanteyaa koto temboo miŋ na Ala ka a fo a ye, suukulaa Ala ka a fo a ye ko min karimin karimin aba'uhu kurama'u. Moo kendoolu dammaa bota wo le bala. Kiilaa duŋ fanaŋ maata feŋ feŋ na, a bee le ka kendeyaa. Ŋa a miira kumakaŋo bi naa futa la wo to le, insha Allahu, niŋ a ye a tara ko waatoo ye a dii n na. Kiilaa, i ka a loŋ miŋ na ko tooɲaa, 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 niŋ i maŋ a wuluu, a jarata i ye kuuraŋ komi wo musu doolu kuuranta nuŋ ɲaamiŋ. A nene sotota nuŋ a la nomuɲoo kendoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Naa Aysatu. Naa Aysatu be kararoo la a la buŋo kono niŋ mesendoo la, mesendi kararoo, suutoo, mesendoo jolonta a ma. Kabiriŋ mesendoo jolonta a la, a ye sondoloo taa pour ka mesendoo ɲini doroŋ, foɲoo ye sondoloo ɲiŋ fanaŋ faa. Bari a ye a tara wo temboo kiilaa bi naa kaŋ, kiilaa bi naa kaŋ, ka bo a la buŋo to, a bi naa Naa Aysatu yaa, biriŋ kiilaa futata bundaa to doroŋ, kiilaa la nooroo, a be malariŋ na komiŋ tiloo ka mala nuŋ ɲaamiŋ, kiilaa la nooroo biriŋ a loota bundaa to doroŋ, a la nooroo ye buŋ kono bee fanondi, musundiŋo miŋ ye a loŋ ko a be a la mesendoo ɲini la, miŋ keta a la nomoɲoo ti, miŋ keta Naa Aysatu ti, a ye mesendoo hayina laariŋ, a be malamalariŋ. Walla biriŋ a ye mesendoo cika, a ye kiilaa juubee, a ye kiilaa juubee, a ye kiilaa juubee, sallallahu alayhi wa sallam, a ye suukuwo tee kiilaa ye, wo le mu ka donkili. Ka a fo a ye ko i ɲoŋo musu maŋ a wuluu, anduŋ janniŋ Ala be a la bankoo ɲiŋ keeta la, duniyaa be kiri la, i ɲoŋo musu te a wuluu la koteke. Musu maŋ i ɲoŋo wuluu, anduŋ musu te i ɲoŋo wuluu la fanaŋ de. A jiibee, moo jumaa le miŋ ye a loŋ ko suuta diboo kono, i ye loo bundaa to, i la light ɲiŋ, i la nooroo, a ye buŋ kono bee malamalandi. Wo le naa Ala ka a fo a ye ko, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wallahi, n kalita ko i Maariyo be i so la le, sooriɲaa la miŋ ye a loŋ ko fo i ye duɲaa. Kiilaa feŋo bee le ye a kanu, Ala ye a so sooroo bee la. Niŋ a be taama la keɲoo kono, keɲoo ka malu, pour kiilaa siŋo ye duŋ keɲoo kono. Niŋ i taata keɲoo kono, ite kiilaa sinnoo tara la jee, niŋ temboo miŋ na kiilaa tambata. Niŋ kiilaa taamata beroo kaŋ, bere konkoo be jaariŋ ɲaamiŋ, a be bambandiŋ ɲaamiŋ teŋ, a si fooyaa kiilaa siŋ dabatoo koto, pour ate lafi la a ye kiilaa siŋ dabatoo ɲiŋ jani, niŋ kiilaa tambita beroo la, niŋ i taata jee to, i si sii la kiilaa sinnoo tara jee. Niŋ kiilaa be taama kaŋ, a loota dokoo miŋ kaŋ, ɲaama jaaroo feŋ wo feŋ, i ka i bee moo le, i be a fo la ko subhanallah, subhanallah, subhanallah. Niŋ ite be tambi la ɲiŋ tiloo kono, m be saayiŋ miŋ to teŋ, niŋ i ye i la dubeŋo juubee, i be i la niiniyoo je la, tiloo loota i kaŋ, a ye niiniyoo ke i la. Niŋ kiilaa tambita tiloo kono, tiloo be malariŋ teŋ ɲaa wo ɲaa ɲaama, niŋ kiilaa tambita doroŋ, kiilaa le ka niiniyoo ke tiloo la, i si tiloo niiniyoo hayinaŋ jana, ite kiilaa la niiniyoo je la, sallallahu alayhi wa sallam. Wo annabiyomoo le be m bulu, bii n ka wolu la kuuɲaa kacaa, kiisoo niŋ neemoo be a ye. Wo le ye a tinna a jarata, niŋ musu miŋ maŋ a wuluu, a jarata i ye kuuraŋ, temboo miŋ na i maŋ kiilaa wuluu, sallallahu alayhi wa sallam. Biriŋ konoo be Naa Aminata la, a maŋ kiilaa wuluu foloo, a ye a tara Araaboolu dalita ɲiŋ na safaaroo, wo le mu julayaa ti, ka taa Saami bankoo kaŋ, aniŋ Yamani bankoo kaŋ, anduŋ i ka bo Makka le ka taa. Hani fo Alkuraana aayoo naata jii ka i seedeyaa wo la. Ala ko, li ilafi Quraysh ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Falya'budu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ala ko Kuresinkoolu la dalikuwo, Kuresinkoolu dalita miŋ na, wo le mu miŋ mu i la meccoo ti, wo le mu tilikandi wuloo aniŋ sanjaani wuloo, wo le mu tilikandoo i ye wuli i ye taa bayimbayiŋo la, julayaa la aniŋ sanjaanoo waatoo, i ka taa Yamani bankoo kaŋ. Kiilaa faamaa fanaŋ tarata wo le ɲaama, wo temboo kiilaa konoo be a baamaa la Maka kono. A fanaŋ wulita, a taata wo julayaa la Saam bankoo kaŋ. Biriŋ a ye fiiroo ke fo a banta, a muruta naŋ ka naa niŋ Madiina la, A lafita ka kuntu Madina ka taa a la bariŋolu kontoŋ jee, niŋ a ye bariŋolu kontoŋ jee, a ye naa seyi naŋ Maka kono. Biriŋ a futata Madina, saata kuuraŋo ye a maa wo to, wo kuuraŋo maŋ meera doroŋ. A faata jee, a ye a tara ko Kiilaa kono be a baamaa la, a maŋ wuluu foloo. Wo to yaara faŋ, Kiilaa a faamaa banta le, a ye a tara wo tembo a be konoo kono, a maŋ wuluu. Kiilaa faamaa banta. Saayiŋ a baamaa bi jee. Bari Kiilaa la konoo kari foloo, Naa Aminata ko, a bi jee a ye a je moo ye a la bundaa konkoŋ. Biriŋ a ye a la bundaa konkoŋ, a ye wo maarii bisimila. Naa Aminata le be diyaamoo la saayiŋ. A ko biriŋ a ko wo maarii a ye a je, a naata ke kee le ti miŋ ye a loŋ ko, a balajaatoo be seneyaariŋ, a seeroo be diyaariŋ, kunsuñoo be findiŋ, a ye a ɲininkaa kee muluŋo be ɲaɲaariŋ baake. A ko a ye ite mu jumaa le ti? Wo kee ko a ye ko nte mu Ala la annabiyomoo le ti, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Nabiyullaahi Adama alayhi salaatu wa salaam. Nte le mu wo ti. A ko Adama ko a ye ko n naata le puru ka naa i seneyandi, i seewondi, ka naa i kontoŋ. Ko ite le ye daafeŋolu bee fisimanteeyaa dunu. Moo konoo be i la jaŋ, wo le fisiyaata daafeŋolu bee ti. Biriŋ wo ye wo fo a ye, wo ye a kontoŋ wo la, wo murunta. Konoo kari fulanjaŋo doroŋ, moo doo fanaŋ naata naa kontoŋ. A ko ite fanaŋ mu jumaa le ti? Wo ko a ye ko nte le Ala la annabiyomoo ti miŋ i ka a fo a ye ko Siisi. Nte le mu Nabiyullaahi Siisi ti. Wo fanaŋ ko a ye ko Aminata, i si seewoo, i ye kontaani, i ye konoo le taa jaŋ miŋ ye a loŋ ko daafeŋo bee fisimanteyaariŋo, daafeŋolu muumee bee miŋ ye a loŋ ko ate le be naaki la daafeŋolu bee kaŋ, i ye wo le konoo taa. Wo fanaŋ taata. Konoo kari sabanjaŋo annabiyomoo doo naata a kaŋ. Konoo kari naaninjaŋo doo naata a kaŋ. Luulunjaŋo doo naata a kaŋ. Wooronjaŋo doo naata a kaŋ. Woorowulanjaŋo doo naata a kaŋ. Fo seyi, fo kononto. Ɲinnu bee kiliŋ wo kiliŋ, a bee ka Ala la kontondiroo yitandi a la, ka a seewondi fanaŋ, a ye konoo siifaa miŋ taa, aniŋ wo diŋo siniŋ, ɲaatiliŋ kuwo miŋ ye wo diŋo waliŋ, wo diŋo bi naa ke la duniyaa kono miŋ ti, wolu bee ye wo le koyindi a la, a ye a tara ko a maŋ wuluu foloo, ɲiŋ annabiyomu sewolu muumee bee. Annabiyomu labaŋo, wo le mu Nabiyullaahi Isa alayhi salaatu wa salaam. Wo le labanta naa la Kiilaa kaŋ. Wo le keta kari konontonjaŋo ti, anduŋ a be wuluu la wo karoo le. Nabiyullaahi Isa, ɲiŋ annabiyomu doolu fanaŋ bee ye meŋ saata a ye, a fanaŋ ye wo le fo a ye. A ko a ye ko, yaa Aminata, ite Aminata, i si seewoo, i ye kontaani. Ite le ye konoo wuluu, konoo miŋ ye a loŋ ko daafeŋolu bee fisimantee konoo i ye wo le wuluu, wo le mu Muhammadu ti. I ye moo le konoo taa jaŋ miŋ ye a loŋ ko ate le mu annabiyomu labaŋo ti. Niŋ ate kiita ɲiŋ duniyaa kono, annabiyomu koteŋ te kii la koteke. Niŋ ate kiita, niŋ a naata, annabiyomu doo te a nooma saata la. Nabiyullaahi Isa le ye wo fo a ye. Anduŋ Nabiyullaahi Isa, hani biriŋ Ala ye a ke kiilaariyaa moo ti a la moolu yaa, a ye Kiilaa la kiilaariyaaroo dantee le, a ye ate faŋo taa dantee, aniŋ ate bulata miŋ nooma Nabiyullaahi Muusa, a ye wo fanaŋ dantee. N lafita misilimee gurupu doolu le be keeriŋ, wo Isilaamu kafoolu fanaŋ ko arukaanoo le be i bulu. Anduŋ ɲiŋ wo aayoo be wo arukaano kiliŋo le kono. Wo le mu ɲiŋ ti ko, n lafita jaŋ moo si i lamoyi niŋ hakkiloo la baake baake. Nabiyullaahi Isa, biriŋ a futata a la moolu la Bani Israila kono, a ko i ye ko, yaa Bani Israila, atelu Bani Israilankoolu, inni rasulullahi ilaykum. Nte mu ali kaŋ kiilaariyaa moo le ti miŋ ye a loŋ ko n bota naŋ Ala le yaa, Ala le ye nte kii naŋ ka naa ali kaŋ. A ko i ye ko, musaddiqan lima bayna yadayya. Janniŋ n be n na kiilaariyaaroo dantee la foloo, n be tooɲaayandiroo ke la, annabiyomu doo miŋ ye n saabaa, a la kitaaboo miŋ ye a loŋ ko a keta Tawraata ti, n be wo le foloo tooɲaayandi la, ka a yitandi ali la ko miŋ be ali bulu tooɲaa le mu, wo le mu Ala la kitaaboo ti. Ɲiŋ ne mu tiliŋo ti. A ko i ye ko nduŋ, wa mubashiran, n be ali seewondi la koteke. Ate Isa le ka diyaamu, a ko a la moolu ye ko n be ali seewondi la kiilaariyaa moo doo fanaŋ la naa la. Isa, ate ye a la kiilaariyaaroo dantee, a ye Nabiyullaahi Muusa la kiilaariyaaroo dantee, a ye Kiilaa Muhammadu, a ye wo fanaŋ la kiilaariyaaroo dantee a la moolu ye. Wo le mu, wo maŋ ke kiiliyaa ti, wo maŋ ke hadumoo ti, wo le mu tiliŋo ti, aniŋ wo le fanaŋ mu annabiyomoyaa ti. Wo le naa a ko i ko mubashiran bi rasulin, n be ali seewondi la kiilaariyaa moo doo la naa la, wo kiilaariyaa moo doo too a tondi, ismuhu Ahmad. A too mu Ahmad le, a maŋ ke Ahmad Kadiyani, walla Ahmad Pakistan, walla Ahmad fenke, Ahmad fenke, Ahmad. Wo le mu ɲiŋ Kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. I be a loŋ na miŋ na la ko wo le mu ɲiŋ Kiilaa Muhammad ti, temboo miŋ na a ko wo bi naa la ali kaŋ, a too mu Ahmad le ti, Ala ye wo seedeyaa ko, falamma ja'ahum bil bayyinati. Biriŋ wo Muhammad naata i kaŋ, aniŋ daliili koyolu le naata i kaŋ, wo le mu al mu'jizatul bahira, wo le mu mu'jizaati koyolu minnu ye a loŋ ko ka annabiyomoo tooɲaayandi, ka a sembentiyandi ko Ala le ye a kii. Wo mu'jizatul inshiqaqul qamar bi jee le, Qur'anul Karim bi jee, ka taa, ka taa, ka taa, ka taa, miŋ ye a loŋ ko Kuutoolu diyaamuta a ye, suujoŋ kiliŋolu diyaamuta a ye, Farisi jiiɲaalu jaata wo kiilaa la naa le kamma la. Furusinkoolu la dimbaalu minnu be ka faa, i bee faata kiilaa la wo naa le kamma, sallallahu alayhi wa sallam. Moo kana tuluŋ kiilaa la. Kodoo la diyaa kana a tinna i be bula la pere, pere, pere bankoo kaŋ, i be kumoo bee fo la. Ɲiŋ naafuloo, Ala ye n danda la a la de. A ko, innama amwalukum wa awladukum fitna. Kodoo niŋ naafuloo, kodoo, aniŋ ali diŋolu niŋ ali la musoolu, i mu ali ye jaraboo le ti de. Ka i bondi i la diinoo kaŋ, i faamaa ye seeloo miŋ tee faa nuŋ kuta. Kafu ndiŋ, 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 ndiŋ ye naa i la bankoo kaŋ saayiŋ saayiŋ, wo kafoo ye i parakasindi, a ye i bondi i la wo diinoo kaŋ. Kodoo kamma, kodoo miŋ buka soto noo. Kodoo. Alladhina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillahi. A ko, fasayunfikunahu thumma takunu alayhim alhasra thumma yughlabuna. I be kurukuru la ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne, bari i te taa la noo. Ka i bayi doroŋ, komi Jine Bisawo ye i bayi ɲaamiŋ, inshallah. Niŋ Ala sonta, itelu fanaŋ be bo la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Wo kamma la, Nabiyullahi Isa, ate le ko Naa Aminata ye ko, i ye moo le konoo taa, miŋ ye a loŋ ko Ala be a kii la, ate le be ke la jamaani labaŋo la annabiyomoo ti. Bari niŋ Ala ye a kii, a te moo koteŋ kii la. Ala ko, wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakinna rasulallah wa khataman nabiyyin. Foloo naalu te ɲinnu fo la baŋ? M bee ye deŋ, m bee ye kafu, ŋa ɲiŋ kuma fo, ŋa a saata, ŋa a saata. Bari niŋ ite ye a fo bii, sooma doo ye kuma doo fo, wo niŋ ite la ɲiŋ te kiliŋ na. Niŋ m bee kafuta ɲoo la, ŋa ɲiŋ makeŋ, ŋa ɲiŋ kuu siifaa, ɲiŋ Alkuraana aayoolu naati, puru ɲiŋ kamma la moolu se a loŋ ko ɲinnu maŋ tara diina kaŋ. Wo le mu misilimiyaa ti. Ala ko, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ali bee ɲiŋ diina juloo muta, moo bee ye daa loo wo kaŋ, ali kana janjaŋ jee. Doo kana a fo mawduu kaari, doo kana a fo mawduu kaari, doo kana a fo mawduu kaari. Ali bee ɲiŋ diina juloo muta, wala tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana.